Bienvenida a Guitar School. En este vídeo te voy a enseñar esta maravilla, una Shure estándar de 3.500 euros que vamos a poder escuchar a pelo, sin trampa ni cartón. Muchas gracias a los Patreon y a toda la gente que se suscribe y da like. Antes de que la probemos, quiero decir que mantiene muy bien la afinación, es muy cómoda, pesa 3,5 kilos, que no está mal. Y una de las cosas que más me ha gustado es que convierte la pastilla doble en pastilla simple con el selector, pasando de la posición 5 a la 4 sin tener que levantar el potenciómetro. Ahora sí, vamos con la demo.
Espero que te haya gustado el vídeo y deja en los comentarios cuáles son las pastillas y sonidos que más te ha gustado. He intentado que sea un poco parecido a lo que te encontrarías tú en tu casa. Nos vemos en el siguiente vídeo. Guitar is cool.